Avuxeni vahlaleri na vavukeli va channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel yin'we yi kota ku kula ku fana na ti channel letin'wana. Channel leyi i kaya ra switsundzuxo swa vutomi. Hi chuka letiya na letiya ta xintu ta vutomi ku vutomi hi fanele hi nga byi rivali or hi nga rivali la hi humaka kona. Ka siku namuntlha la ku vulavula hi mhaka leyi. Xana ku phahla I xidyoho na or xana ku phahla I swa vahedeni or xana ku phahla I swa vanhu vo ka va nga ngheni kereke or ku phahla na vanhu va nghena kereke. Mi nge ni rhanga hi la tikereke to tala leti ti nghenaka hina vanhu va hambanahambana. Kun'wana va pfumela ku mi phahla mi vulavula na mikwembu ya ka n'wina, tin'wana a va pfumeli ku mi phahla mi vulavula na mikwembu ya ka n'wina. Se na ku vula leswi na vona va ta ni hlamula loko ni va hlamula. Xana loko mi ku wa vumune hi yisa xikhongelo ka mhani swimanimani or ka papa swimanimani mi swi vitana yini sweswo? Loko mi ku mi givela hi 6 namadyambu ku fika sota nampundzu hi 6 hi yisa xikhongelo ka muti wa ka manimani mi swi vitana yini sweswo? Loko mi ku hi 12 o'clock namadyambu until ku fika 6 ya nampundzu ya ka muti wa ka manimani mi swi vitana yini sweswo? Loko mi ku hi gonya ntshava ya ku khongeleni mi swi vitana yini sweswo? Sweswo naswona swi welaka ku phahla a hi vuhedeni or yini, naswona swi welaka ku phahla I ku phahla ka Xikreste, I ku vulavula na Xikwembu hi ndlela ya vukreste tanihileswi na vanhu van'wana va phahlisaka swona. Se vanhu va ka hina please hi nga nyefuli mikwembu ya ka hina or hi zonda mikwembu ya ka hina or hi zonda timhamba ta ka hina. Loko mi vona vanhu va endla mphahlo lomu mitini yo hambanahambana a hi vudyoho, a va endli xidyoho total or ku endla vuloyi. Va vulavula na mikwembu ya ka vona, va vulavula na vafi lava nga hundza malembe ndzhaku, va kombela tanihileswi na n'wina mi kombelaka loko hi ri tikerekeni to hambanahambana hi khizamaka van'wana hi yime hi milenge hi kombela ka Xikwembu hi ku Xikwembu hi lava leswi na leswi. Na vona loko va le amagandulweni ya vona va kha va phahla va endla swo hambanahambana leswi va phahlaka swona, va vulavula na mikwembu ya ka vona. Tifamily tin'wana ma swi tiva ku every year ku endliwa miphahlo or every 5 years ku endliwa miphahlo. Van'wana hi tshama na swinefu lomu tindlwini ta hina kumbe na kwalomu hi tirhelaka kona laha hi nga tshama kona hi famba na swinefu. Loko hi vona swilo swi nga fambi kahle hi chela fole hi phahla. Van'wanyana hi tshama na tibibele, loko hi vona swilo swi nga lungi munhu hi pfula bibele a hlaya bibele. Hi swi vitana I ku phahla eka ndlelo ya vukreste yaleyo. Se ku phahla a hi xidyoho naswona ku phahla a hi ku hedeni. Un'wana na un'wana wa phahla, wa nghena kereke a wu ngheni kereke wa phahla. Loko va ku tisa xikhongelo emutini wa wena va phahla hi ndlela ya vukreste or hi ndlela ya vupfumeri. Ma swi twisisa? Van'wana mi kuma ku dlayiwa tihomu, ku dlayiwa timbuti, ku dlayiwa tinyimpfu, ku dlayiwa tihuku mara ku ri ntirho wa vukreste. Swi vula yini? Ku phahla eka sayiti ra vukreste. Ma kuma van'wana loko va ta kumbe kwata xikhongelo xi xa vumhani hi wa vumune or wa vunharhu swi ta hi n'wini tikereke to hambanahambana ku xikhongelo mi yisa rini. Ivi mi dlaya tihuku letiya, loko mi dlaya tihuku letiya mi swi vula yini sweswo? Hi ku mi dlaye tihuku mi halate ngati, mi phahlini eka sayiti leriya hi ku mi halate ngati laya. That's why le bibeleni ku na tivhese tin'wana va ku dlayiwe nyimpfu ya ku phahla, ku laveka nyimpfu yo phahla yini sweswo or xiharhi xo karhi for ku kota ku phahliwa or ku dlayiwa nyimpfu ku phahliwa. Se na hi ndlela ya vukreste swi tele ngopfu swo phahla. Van'wana va phahla hi tihomu, van'wana va phahla hi tinyimpfu. Se ku phahla sweswo. Se vanhu vo tala ni ma swi tiva ku mimiti yin'wana hi phahla lembe na lembe tanihileswi ni nga vula I maphahlelo ya hina leswi hi phahlisaka swona. Se hi nga zondi ku phahla, hi nga teki ku phahla hi ku teka ingaku I swilo swa vahedeni. Vo tala ha phahla n'hweti ni ri a ni tivi ni nga swi vekisa ku yini. Vanhu vo tala ha phahla na vanhu lava nga na timali swigwili va phahla, va na maphahlelo ya vona lama vona va phahlisaka hi swona. Na lava nhlonge yo phasa va na maphahlelo ya vona leswi va phahlisaka hi swona. Van'wana va swigwili mi ta kuma ku lembe na lembe a endla phati a va vitana vaakatiko ku ta dyiwa nyama, ku dlayiwa tihomu, ku tsakiwa.
i ndlela ya yena ya maphahlelo. Tin'wana tikereke va ku lembe leri hi na function ku ya dlayiwa homu, ku na conference ku dlayiwa homu. Naswona leswiya hi swi vitana maphahlelo hi xintu. Se vanhu va ka hina ku phahla hi nandzu, ku phahla swi na nkoka. Ha khensa ku va mi languteni, thank you.